Fottí kitabor mazé leká asé, Tammainor mazé leká asé, Bormisot zedún jugrafi ókkol asé, Ingrazi ókkolor mazé zedún asé, beggúnor mazé leká asé de, hámaka jihad goille tui far óiba. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Tuáñr songkha hom ók, tui ostro sára ók, kintu bahádur himmotor sáte zodi tuáñr yián nizor janor zodi, tui zodi janor zodi porwa no gorí nizor wotonor lale zodi jan zodi kurbani do, zodi gile Allah taala tuáñrare zitai dibo, inshallahul aziz. Añí hotá gán hoitó sai, ó mozlum Rohingya ókkol, mor juwan ókkol, 1994 mazé Moulovi Siddik sábore cóhid goijjé, onora beggúne zano né? Añí 1997 zormo, añár 3 bosór, 4 bosór, 4 bosór age óiye de gótona. Onora kiyas gorí faribá. Ki de? 1994 mazé Moulovi Siddik, Allah taala ye Jannatul Firdosor mazé ala nosib formok. Allah taala ye itarar rokto Arkanor mazé foijjé. Mastor cóhid ói giyé de náki na de? Ershadullah sáb. Ibar rokto kobul goijjé Allah taala ye. Añárar Doktor Muhammod Yunus Gudusorar cóhid ói giyé goi. Ói giyé goi náki no goi? Kintu 1994 mazé ehón somot zomana loi, ehónor zomana loi bec kom. Bec kom náki bec kom no? Añára hé somot mazé buzí no fari. Arkanor azadi, nizor wotonor azadi, nizor dec hoó de yián ki ciz, ónottor mazé buzí no fari. Ó baba boin ókkol, Moulovi Siddikore loi kurbanir din cóhid gorí felaiyé de, Mog Bormar diyé de, bout manúic aiccé hé zomanar mazé. Aziya e somot mazé añí onorare ekkán hotá hoi. ARSOr bout kukulingar dóri loi giyé Bangladece. Loi giyé né náki no loi giyé? Toi baade tupiwala Aib Para dóri loi giyé goi. Loi giyé né náki no loi giyé? Hoddin age. Yar baade Nobi Sinna gurupor Nobi Sinnare dóri loi giyé. Loi giyé né náki no loi giyé? Añára Rohingya honikka gurupore, hé dunor maincór lai itarolla honikka awaz no tuli. Kiyólla? Allah taalar nozdik óit fare, itara sóiyi no. Kintu zetó mazé Mastor Muhibullah sábore zetó mazé ze honó prokare cóhid goijjé, goijjé náki no goré? Kintu rastar mazé maa boinain aitte né náki no añçe? Híballa buli maitté, maitté náki no maite? Mastor Muhibullah lla maitté. Kintu aziya onorare ekkán hotá hoi, Abu Ammar Jununi Arkanor mazé 10 bosór foijjonto to. Ó maa boinain ókkol, ó Rohingyar juwan ókkol, tuáñlla de molla aziya. E gara ferar mazé, mura ferar mazé, fukore hábai, lokore hábai re, aram no sai re, Saudi Arabor Riyadottu, Modina Córifottu imamoti goredde uggwá manúic. Nizor Rohingya maa boinaindore cóhid gorí felaiyé, Abu Ashdadore cóhid gorí felaiyé, nizor maa boinaindore zulum gorí ore rep goijjé, otóba Mog bagiye goijjé, otóba Mog sorkare goijjé, Bangla, giya, Bangla, Bormar. Goijjé náki no goré? Ín bordac gorí no fari ore. Aziya 10 bosór age foijjonto, 2012 lóti ore, híba yar Arkanot zaiyóre, añára mozlum Rohingya loiyóre, asté asté bonaibálla buli ore, jihad goríle, tuáñra nizor Arkan nize faiba buli ore, aziya 10 bosór foijjonto Arkanor bútore táki ore, bout lorai goijjé, Mog bagir maijjé, militeri maijjé. Kintu añára tuáñra uggwá kiyas gorí, aziya din uggwá rait uggwá fara táile, nizor zagar mazé, nizor bou baccar dháke, nizor wotonor dháke, nizor góror dháke, e din uggwá fara táile, mucá hoór buli hoór, hoto zon hoto dhikka goró, goró náki no goró? Goró náki no goró? Tará 10 bosór foijjonto tuáñlla de molla, mor maa baf, mor egana guccí, no mor faijja, otóba mor decótta, mor koumore zulum gorer buli hoiyóre, aziya Pakistanor Pathan Abu Ammar Jununi Modina Córifottu aiyóre, tuáñr de mor zulumor bodola lobolla buli tiyai de uggwá manúic. Kessú no. Sai ekku tuáñra beggín more aiyóre beggíne more mari felai faribá. Kintu motto hók hotá ziyán asé yían, mui ziyán zano yían onorare buzái zanai diyum de. Nizor wotonore basaito mone óile, nizor wotonore basaito mone óile jihad sára honó kessú, honikor acá gora yían felai de goi. Ó báiyain ókkol, bout báiyain ókkol, Rohingya mozlum ókkol, e hotágan mone rakó. Decót asó, bidecót asó, Amerika, Australia, New Zealand, Saudi Arab, zedún asó, beggúne hotágan mone rakíba. Añára bout bosóror bisar di sailam, bout bisar di sailam, kintu honikkiye añárar mosola hól goríbar añárar hotá no hoó. Folostinor mazé lorai óiye, Folostinor mazé lorai óiye, tará de tuáñra maijjé oçá uçá mati uiththé. Kintu Folostinor musolman sobse Ismail Haniya, sobse boro lidar, Folostinor musolmanor mujahidor lidar náki nam? Ismail Haniya. Teheranor mazé, Iranor mazé, Iranor Teheranor mazé, cóoror mazé loi zaiyóre cóhid gorí félaiye Amerikar kafer ókkole, lal Buddhist samra ókkole. Yar baade Yahya Sinwar dui lombor komandar, 22 bosór ziyól háitte Israilor mazé, ho bosór ze? 22 bosór, kibábe cóhid gorí félaiye. Abu Khaled Muhammad Zaid tin lombor komandar, ibáre cóhid gorí félaiye. Kintu Falastinor musolmane hotá gán no hoó de, añárar neta cóhid gorí félaiye, añára lorai bondo gorí ore Islami zanda bulon félai diyóre, Islamor hátire ar lorai no goijjum, añára Israil ókkolor komanor bútore táki ore, añára lorai ar no goijjum.